Eşcinsellik, yani homoseksüel erkekler veya lezbiyen kadınların davranışlarını konuştuk. Geçmişte tıp dünyası ve psikiyatristler bunlara hastalık veya sapıklık olarak etiketlemişlerdi. Ancak biyolojik araştırmalar bize hastalık veya sapıklık olmadığını, binden fazla hayvanda görüldüğünü bizi gösterdi. Biz buna doğanın doğum kontrol yöntemi diyoruz. Ancak transseksüeller var. Siz hiç doğada yani transseksüel bir tane aslan gördünüz mü? Peki yani eşcinsel at gördük. İşte Araplar idam etmeye kalktı. Eşcinsel timsah var, aslan var. Peki ters ilişkiye giren aslan gördünüz mü? Veya var mı? Peki ters ilişki veya transseksüel doğal mı? Elbette değil. Peki bunlar doğal değilse biz neden LGBT veya işte eşcinsel derneklerine destekliyoruz? Desteklemememiz gerek. Çünkü ben bunların gerçek yüzünü gördüm. Başka videomu da anlattım. Yani Bakırköy'de ve Manisa'da eşcinsel çocuklara şizofren diye ilaç veriyorlardı. Eşcinsel derneklere ihbar ettim, birçok bilgi verdim, hiçbiri ilgilenmedi. Çünkü niyetleri başka, niyetleri fuhuş ticareti. LGBT ve Kaos GL veya eşcinsel dernekleriyle mücadele etmeliyiz. Konuyu biraz daha derinleştirelim. Bence benim gördüğüm eşcinseller aseksüel. Erkeği sevebiliyor, kadını sevebiliyor. Ancak birçoğu aseksüel. Yani hoşça vakit geçiriyorlar veya cinsel yaşamları pek yok. Peki bugün büyük ticareti olan, hatta pornoları olan ters ilişki bilimsel midir? Doğaya uygun mudur? Değil. Sağlığa aykırıdır. Bakınız, belli bir süre sonra erkek veya kadın kaslarını tutamaz. Hatta bez bağlayanlar var. Peki transseksüellere gelelim. Transseksüellik doğanın akışına aykırı değil mi? Ben onlarca, yüzlerce yerli veya yabancı transseksüelle konuştum. Bakınız, üniversite okurken otel resepsiyonlarında çalıştım. Marmaris'te, Bodrum'da. Sabaha kadar herkesle konuşurdum. Merak işte. Mutlu bir tane transseksüel görmedim. Şunu örnek veriyorlar. Bülent Ersoy transseksüel, parası var, mutlu. Mutlu mu bilmiyoruz. Belki de mutludur, bilmiyorum. Ancak benim gördüklerim hepsi mutsuz. Peki bu ameliyatlar normal mi, doğal mı? Bence değil. Hekimler, psikiyatristler, psikologlar yani bunlara onay vermesinin nedeni pink pound denen eşcinsellerin paraları. Yani para. Pink pound eşcinsellerin yani ödedikleri paraları deniyor İngiltere'de. Bakınız, İran İslam Cumhuriyeti oranın din adamları aydın ve bilgi seviyeleri çok yüksektir. Bir transseksüel ameliyata onay verdiler ve bunun parasını devlet ödedi. Ancak bu ameliyat şöyleydi. Doğuştan çift cinsiyetliydi ve hormonları yani vajina ve penisi olmasına rağmen hormonları kadın hormonuydu. Öbürünün de daha çok erkekti. Bu sebeple bu tür ameliyatlara İran İslam Cumhuriyeti onay verdi ve doğrusu da budur. Ancak bu biyolojik bir sorun. Eşcinsel değil, çift cinsiyet olmasına rağmen bu biyolojik bir kusur. Bunu modern tıpla düzeltilebiliyor. Ancak şöyle söyleyeyim, eşcinsel bir birey
şöyle veya böyle veya şu veya bu nedenle transseksüel yani trans ameliyatları oldu mu ve bir takım hormonlar aldı mı kilo alıyor ve psikolojisi bozuluyor. Bakın tekrar ediyorum. Onlarca, yüzlerce transseksüelle konuştum. Bakınız size şunu söyleyeyim. Bu ameliyatlarda kullanılan hormonlar ise sağlığı alt üst ediyor. Doğaya karşı geliyorsunuz. Bakınız, Kızılderililer, eşcinsel bireyleri törenle erkek veya kadın elbisesi giydirirlermiş. Herkes o şekilde davranılmış. Yani lezbiyense erkek gibi, gaysa erkek eşcinseli ise kadın gibi davranırlarmış. Sorun çözülürmüş. Peki bu transseksüeller, trans ameliyatlar nereden çıkıyor? Bakın kapitalizmin bir ürünü, bilimsel değil. Ben birçok şeyle konuştum. Yani eşcinselle konuştum. Dedim ki yani eğer olanağın olsa trans ameliyatı olur musun dedim. Olurum dedi. Bakın bu statü değiştirme veya işte çevre şartlarını veya işte belki daha mutlu olurum düşüncesi. Yani popüler kültür. Bilimsel bir gerçeklik değil. Bakınız şunu söyleyeyim veya trans ameliyatı olacak yani insanlara şunu söyleyeyim. Bu ameliyatları olmayın. Sizi kandırıyorlar. Yani erkek vücuduna testosteron veya ostrojen vererek erkek veya kadın yapamazsınız. Biz şeyi bilmiyoruz. İnsan vücudunun, insan beyninin nasıl çalıştığını %100 bilmiyoruz. Daha yeni çıktı. 12 parmak bağırsağının bir sürü fonksiyonu çıktı. Daha yani bir yıl önceye kadar işe yaramaz, körelmiş bir organ diyorlardı. Eğer eşcinsel bireyler varsa bunların çoğu aseksüeldir ve toplum içinde bir fonksiyonları vardır. Mesela doğum kontrol mekanizmasıdır. Yani popülasyonun nüfusu kontrol altına alınıyordur. Bilemiyorum. Benim düşüncem böyle. Bakınız, eşcinsellerin çoğu aseksüeldir. Yani cinsel yaşamları basit dokunma şu bu bundan ibaret. Ters ilişki doğalarına aykırı. Bunlar bunların sebebi ekonomik. Yani ödenmesi gereken bir bedel olarak görüyorlar. Bu sebeple LGBT işte veya işte trans gruplara destek vermemeliyiz, mücadele etmeliyiz. Ancak doğuştan gelen engellenemez ve tedavi edilemez. Eşcinsellere yani lezbiyen ve gaylara ise dışlamamalıyız. Yetenekleri doğrultusunda geliştirmeliyiz ve üretime kazandırmalıyız. Çünkü eşcinsel fuhuşunun bir numaralı nedeni para, para, para. Bir eşcinselin parası olduğunda yani fuhuş yapması zor. Ben şunu gördüm birçok. Birçok eşcinsel gördüm. Mesela erkek erkekten hoşlanıyor. Adam tavuk çiftliği kurmuş. Fidan üretimi kurmuş. İnşallah bir gün onlarla röportaj yaparım. Veya işte lezbiyen yani normal işini gücünü kurmuş. Fuhuşla alakası yok. Fuhuşa takılanlar veya işte LGBT veya işte benzeri örgütlerin propagandasını yapanlar arsızlaşıyor. Arsız gibi giyiniyor. Yani çirkefçe davranıyor. Bir nevi şımarıklık. Aynı şöyle söyleyeyim, şımartılmış çocukların manik atak geçirmesi gibi bunlar da şımartılmış bireyler. Bakınız, şöyle söyleyeyim, ne trans ameliyatları ne bu eşcinsel fuhuşu veya ters ilişki doğaldır. Hepsi doğaya aykırı, doğaya paralel olan eşcinsel
bireylere hakaret etmiyoruz, sahip çıkıyoruz. Bu sebeple LGBT ve Kaos GL gibi derneklerle mücadele edin, destek vermeyin. Eğer bunlar hak mücadelesi veriyorlarsa, niçin tımarhanelerde zorla tedavi edilen, yani zorla ilaç verilen eşcinsel bireylere sahip çıkmıyorlar? Hiç eylem yapmıyorlar. Eylemleri fuhuşa yönelik. Bu konuda yani daha da konuşabiliriz. Amacımız kimseyi kırmak değil, dışlamak değil, ötekileştirmek değil. Sadece sorguluyoruz. Hep birlikte sorgulayabiliriz. Gerçekleri bu şekilde ulaşabiliriz. Hiçbirimiz ön yargılı değiliz.